Kuja kwa lero pa 5 August chakummawa, ndakulandiraninso nonse abale ndi alongo mmene apa posakasaka tachita mwayi kuti network yatitsegulira ku ma website a chipembedzo cha satana, kumene mbuyomu kudamveka kuti kukhalanso mkumano, ndipo lero mkumano uja ukuchitika. Kotero ndikupasireni zochitika za ku LCD zomwe zili zochititsa chidwi kwambiri. Monga ndakhala ndikunena kuti kumaloku ma meeting amachitikachitika, koma pamakhala zochitika zina zimene ngakhale tione timakhala kuti tilibe nazo ntchito kwenikweni, chifukwa nzosathandiza kanthu kalikonse kwa ana a Mulungu. Koma LCD ya lero ili yochititsa chidwi kwambiri, chifukwa ikufananafanana ndi ija idachitika yokonza mpando wa satana, imene mpikisano wake udalipo, ndipo tinaona kuti maiko atatu ndi amene adapambana, kapena amene anawina, kuti atatuwo apereke ma sample a mipando, ndipo mpando umodzi udzayenera kusankhidwa kuti satana adzakhalepo. Ya lero ikufananirana ndi zinthu zomwezo, koma ndiyosiyana kwambiri, chifukwa eni yakewo ayipasa dzina lakuti Karimanova. The Karimanova ndi mmene ikuonekera pamwambamwamba pa nsalu imene amayika nthawi zonse, amafuna kutionetsa chimene chikuchitika. Ndi Karimanova eni yakewa imene ikuoneka kuti it's a satanic language, chifukwa m'munsi mwakemo ayika kuti the first coming of Jesus. Kutanthauza kwa Karimanovayo ndi the first coming of Jesus. So ndinachita chidwi kuti mwina nditha kukhala ndi nthawi yabwino yoti tingaonerere nawo zochitikazi nkuzipereka ku anthu, chifukwa zikukhudza dzina la Yesu limene ife tonse timalikhulupirira. Ndi mmene ndaona title, the Karimanova, the second coming of Jesus, nafuna kuti tionerere nawo kuti chikuchitika mmenemu ndi chani. Ndiye mmenemu mukuonekanso mbendera za mayiko amene akuyimirira nawo muzokambiranamu. Muli China akuoneka, Russia akuoneka, America ali momwemu, Germany ali momwemu, Brazil ali momwemu, tikuonaponso apo kadziko kena kakang'ono kwambiri, ndimakakumbukira kadziko akama katcha kuti Guyana, kali pomwepa. Komanso tikuonapo Qatar, mbendera zawo zikuonekanso pompa. Sipokhapo, komanso mmenemu mukuonekera Britain. So mbendera za mayiko akuluakulu a oyendesa dziko lapansi zikuoneka pompa, zomwe zikusonyeza kuti zochitikazi zikhuzanso mayiko. Komano nkhani yayikulu kwambiri imene ili yoti tikupereka chikoka kwambiri ndi mutu umene ayika makosana amenewa wa Karimanova, the second coming of Jesus. Funso langa lakuti anthu opembedza satana, anthu amene sakhulupirira Mulungu, ali nalo chiyani dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu? Chomwe chandipanga kuti msangamsanga ndiyike ku recording kuti mwina ndijambule nawo mawu azochitika pamalopa, kuti ndikhoza kukhala ndi nthawi yabwino yomvesesa kuti chikuchitika mmenemu ndi chani. Sipokhapo ayi, komanso chakumipando ikuluikulu kumeneko kukuonekakonso mbendera za chipembedzo. Tili ndi mbendera ya the Knights of Malta ili komweko, CFR alipompo, Triton Commissioner, komanso anyamata aja Rockefeller Empire ali pomwepa. Tilinso ndi Fabian Society ali pomwepa, gulu ili la the Illuminati ali pomwepa, Opus Dei alipompa, komanso chakumadzulo kwenikweni uko, kumbali ya kumadzulo kwa sitting plan yawoyi, kukuoneka kabungwe kamene sikamabwerabwera pamenepa, chifukwa bungwe limeneli lili mu top 10 secret society, the most dangerous secret society za dziko lapansi, the Hegelian ali pomwepa. Hegelian, the Hegelianism si wana ngati achina Opus Dei ndi anzawo ayi. Amenewa ndi amodzi mwa mabungwe amene amachita rule the world behind the screen. Ndi koma apapa abwera, the Hegelian alipompa. Zochitika izi zili ndi chithunzithunzi chokhuzana ndi chipembedzo, chifukwa pamene pakuonekera mbendera za madiplomat zabwera pamene papa, pakuonekeranso kuti pali akuluakulu achipembedzo amene agwada limodzi pamene pali mbendera ya the Knights of Malta. Ndikuganiza kuti chochitika cha lero chikhuza ndithu chipembedzo ku dziko lapansi. Komabe tiye tilondole kuti timvetse kuti chichitike chani pa zochitika zathuzi patsopano. Ndikuti zinthu zili pafupi, chifukwa ndikuti tikayang'ana ndi chidwi tiona kuti zinthu zina zimene zikuonekera ndi zithunzi za Baphomet komanso zithunzi za anzathu awa a Illuminati amene amakhala ndi zithunzi zosiyanasiyana mosogozedwa ndi Baphomet yemweyo. Komanso sipokhapo pamene tikungoona zithunzi cha Baphomet chikuonekera pamenepa, koma chochititsa chidwi kwambirinso apa ndichonena kuti tikuonabe Vatican flag. The Vatican flag ili pompa, komanso akuluakulu aku Vatican ali pomwepa. Nditero kuti pakaonekera mbendera imeneyi pamakhala kuti akuluakulu a Vatican abwera, akhalapo mmodzi kapena awiri. Komano kamera ikupita ku khomo kuti alendo olemekezeka a mgulu limene likuchita zokambiranazi ayambe kulowa, ndipo momwemo zija ndimanena, gulu likulowa. Line yoyambirira ndi ya ma Sicilian Mafia, nkhani yosausa. Muli ma Sicilian Mafia akulowa. Ndafotokoza bwino ma Sicilian Mafia. Komanso pambuyo pawopo pakuonekera gulu la the Black Jesuit. This Black Jesuit ndi kakomiti kapaderadera kamene kamayang'anira zochitika za m'mayiko, maka kukhuza chuma kuti chikuyenda bwanji, chikuchitidwa control mogwirizana ndi chifuniro cha Satana. Ndiye amatchedwa kuti the Black Jesuit, niyakewo amangoyika BJ, ali momwemu. Sinafotokozerepo kwa nthawi yayitali za kagulupu kameneka kama Black Jesuit. Mwina alerolo kukhala kumva koyamba kwa inu omvera ndi kukatchula kagulu kameneka, chifukwa apapa ndakaona. Bale, kagulu kameneka kuyenda limodzi ka Black Jesuit, ndiye kumbuyoko tikuona imene ndi 12 cardinals, 12 cardinals. Limene linso la gulu la 12 cardinals, 12 cardinals, ima amangoyika kuti 12 cardinals, titero kulankhula kwake. Impempha Ambuye kuti andikumbutse kuti kodi 12 cardinals tinakumana nayo liti ndi liti? Nanga ntchito zimene imagwira ndi ziti? Ndimangodziwa ntchito imodzi yokha imene ma 12 cardinals amagwira. These 12 cardinals ndi amene amakhala ngati ndi komiti yoyang'anira Black Pope. 12 cardinals imakhala mu gulu loyang'anira Black Pope, kapena kuti limene limayang'anira nawo Jesuit General. Ma 12 cardinals iwa, mogwirizana ndi ma Black Jesuit, akapanga zaku ndalama uku, amapita kukagwiranso ntchito limodzi ndi ma 12 cardinals. Ndipo ma 12 cardinals ndi amene amalandira malipoti kuchoka kuma Sicilian Mafia, amene mu Sicilian Mafia amenemu ndekuti tikumapeza mono mmene mumasungidwa Jesuit General. Jesuit General amene amayang'anira, kapena nene kuti Jesuit General ndi amene amatchedwa kuti Black Pope, amene amakhala kuseri kwa mpando wa papa, the most dangerous person, the most dangerous title, the most dangerous mpando umene umachita rule the world behind the papacy. So ulamuliro wonse wa chipapa, ulamuliro wonse wa chipembedzo, komanso ulamuliro wonse wa boma la Vatican ngati boma palokha, umachitidwa rule ndi ameneyo amene amamutcha kuti Jesuit General, Black Pope. Ndiye kuti pamene mukuona ma Sicilian Mafia, tikuonaponso awa ma Black Jesuit ndi ma 12 cardinals. Ndiye kuti onsewa amakhala kuti ndi ma protector, kapena kuti ndi mu cabinet, komiti yayikulu kwambiri imene imayang'anira mpando umene wa Jesuit General. Ikutsogola kulowa kumbuyo kwenikweni kuli makadino chabe amene akudutsa nawo kulowa nawo mkatimu. Ndipo mosakhalitsa ndekuti tikuonano mabwana amajekete wawo onse atavala the satanic tongue, ma red tie, akuyenda ndithu ulendo kupita kutsogolo, black suit, white shirt komanso red tie. Nkhani imene ya red tie tidayifotokozapo nthawi ina mongodutsa. Pepani kuti ndondomeko mmene zimayendera za chipembedzo cha satana zimakhala zosiyana kwambiri ndi mmene ndondomeko za ife anthu zimayendera. Ndipo ndikamapereka malipoti aku LCD komanso mmene boma la satana limayendera, ndikumakhuza gawo la zovala zimene amavala anthu amenewa, sindimatanthauza kudetsa zinthu zimene anthu ena mumagwiritsa ntchito. Ndimakumbukira tsiku lina ndikufotokozapo za matayi ofira amene atsogoleri ena ali pamodzi adavala. Ndidagwiritsa ntchitonso chizungu chomwechi kuti the red satanic tongue. Wina wozindikirako pang'ono, anzathu a sukulu, adatulutsa audio yawo kuti kuvala matayi sikolakwa, ndizaboza. Of course, imenemo ndimene ndizaboza kwa inu anthu amene simuziziwa. Komabe ngakhale muzitsutse kuti red tie it's a satanic tongue, inebe ndiyena kunena kukhulupirira kukhala ndi inu, kusakhulupirira kukhala ndi ife. Komanso dziwani kuti mmene ndondomeko za kampani ya satana zimayendera zimasiyana kwambiri ndi mmene ife timachitira. So ngati zimenezo zimakhala kuti zikuchitika ndipo zili ndi matanthauzo, inebe ndimayenera kunena matanthauzo. Osati motsutsana ndi munthu kapena mofuna kuyipitsa chinthu china chake kunsi kwa nthaka, ayi, koma ndimangonena plain kuti mmene chimakhalira ku chipembedzo cha satana, chinthu chakuti chimatanthauza zakuti. So ndikudziwa kuti pamakhala ena ma interpreter amene mmabweranso ndikutulusa ma audio kuti iyayi, zimene zozo zifunika tizimva. Now ndingatayike, koma ndikungoona kuti gulu limene likubwera kutsogoloku lavala ma black suit, white shirt mkati, komanso red tie imene ndi the satanic tongue. Ikayikidwa imeneyo, kumakhala kuti ndekuti mzokambiranamo muli magulu ndi zochitika zimene ziti zikhuze kwambiri machitidwe a kulongosola kayendetsedwe ka dziko lapansi. Muzithunzi zimene zikuoneka kapena zimene zimaonekera, zimangosonyeza kwambiri kuti zokambiranazo kwambiri zimakhuza magawo awiri, koma kumbuyo kwake kukuonekabe kuti kuli chinthu china chochitika choti tichitepo. Chochitika chimene chikuonekera pamenepa ndi kusonkhanitsa kwa achinyamata. Mmenemu mukuonekeranso kuti kumbuyoko kuli msungwana amene wanyamula ka banner ndi wakalemba Margaret Baley. Margaret Baley, anzathu ochita kafukufuku mukudziwa bwino kuti tili ndi anzathu achipembedzo cha satana kumbuyo amene adachita zinthu zazikulu kwambiri ku dziko lapansi, ndipo Margaret Baley amatchulidwa ndi anthu ambiri. Anatchulapo Macgoodman, anamtchulapo Walter Veith, amamtchula ndi akaswiri ena amene amakwanisa kufufuza zochitika za mdziko lapansi, za mmene lilime kapena chochitika cha satana chimayendera mdziko lapansi, amantchula. Ndiye kumbuyo mmene yadusa gulu la matayi ofira kulowa mkati, patsogolo pa pambuyo pa anyamata amatayi amene wapolowa mu holomu, pakuonekera mzimayi amene wayika chinthu pa dzanja lache cholemba Margaret Baley. Koma kumbuyo kwake kwa iyeyi ndi tsopano kukuonekera uku kumanzere kuli laini ya asungwana imene gulu limenelo ndi uniform limene avala, ataya imene ndikuidziwa ikavalidwa ndiye kuti ndi gulu limene limatchedwa kuti the Daughters Nile, Daughters Nile, pamene kumanja kuli the Rainbow. So mukati the Rainbow ndiye kuti mukunena utumiki wa ana ang'onoang'ono umene umakhuzana kwambiri ndi kuyala maziko mmene dziko lidzakhalire ndi nzika zodziwa bwino mmene satana amagwirira ntchito ndi kumupanga satana kukhala mulungu. Ndiye maziko ake a the Rainbow amakayika ku masukulu, kuma orphan care ndi ku zochitika ngati magulu amene amakhala mu gulu lomapanga adopt ana ngati mmene alichitira Madonna. Zinthu zambiri ngati zimenezi zimachitika, zimachitidwa, zimayang'aniridwa ndi kagulu kamene kamatchedwa kuti the Rainbow. Mukati the Rainbow ndiye kuti pamenepa mwafika ku chikatikati cha utumiki wa the Blue Bandana, mwafika ku chikatikati kwa utumiki wa the Blue Bandana. So tikuona kuti anyamatanso nawo akulowa, akuapatsa pokhala pamene uku gulu la the Daughters of Nile lalowa nalonso, ali pasanso pokhala, pamene kumbuyoko tikuonanso kagulu kamene amakatcha kuti the Memphis and the Mizriams, Memphis and the Mizriams, Memphis and Mizriams akulowa amenewa. Nawonso ali ndi chochitika momwemu. Kukuoneka kuti kuli gulu lambiri kwa basi, chifukwa kamera ikumatuluka kupita panja. Mmene achitira, kuoneka kuti ayika. Ayika, tinganene kuti ikadakhala mipando tikanati sitting plan, komano awawa ayika momatcha bwinobwino, ayika m'malaini titero. Ndiye ikatuluka kamera mchipindamo kuyang'ana kunja, kukuonekerabe kuti gulu lidakalowa mkati muno. So tionabe kuti kumbuyo kwenikweni kwayambanso kutulukira anthu amasutinso, ovalanso majekete a black, ma trouser a black, pakhosinso nawo ayikanso the satanic tongue, red tie, akulowa. Koma gulu limeneli, otsogolera akuoneka kuti watsogola ndi banner. Ndi mkatimo mukuonekera kumanzere, pepani, zithunzi zikundithawathawa chifukwa cha network, zikuthawathawa, zikujama, kuti zimakhala live, nthawi zina pamatha kukhala zofoka za mumlengalenga za technology. Ndiye zithunzizi zangoyima, koma zayimira pa gulu limene lili kumbuyo kwa anyamata, kwa makosana amene avala ma black suit komanso ma tie ofira, the red satanic tongue. Akulowa, chithunzi chikubwerabe, chikuoneka kuti chagwira. Tsono zayamba kuyenda, anthu akulowa ndithu mkati, akulowa ndithu. Mukhale pompo abale, ine m'bale wanu Twaibu Ahamadu Hamidi Ali, ndikukupasirani ripoti la ku LCD la lero pa mawa wa pa 5 August. Mawa pa 5 August ndi umene ndikuyang'ana zithunzi zimene zikubwerazi. Tikhale pomwepa, tionerere kuti chikuchitika mmene mumu ndi chani. Ndikungoonabe kulowa kwa magulu amenewa. Kumbuyo kwa gulu limene likudutsa tikuonapo the aha. Ndimakhulupirira ndithu kuti chichitike mmenemu chikhuza zinthu za zipembedzo, chifukwa Jesus Seminary ikulowa, Jesus Seminary ikulowa. Imeneyi ili ndi anyamata, azibambo pafupi 1, 2, 3, 4, ehe, angakwane 12, akwana 12, akwana 12 Jesus Seminary. Pamene kumanzere kwawoko, koma chakumbuyo komwekonso kukubwera gulu lija la Christianity without Jesus. Sono tiyeni tichite chidwi, abale ndi alongo. Pepani kuti zithunzizi zimakanika kuba, kanakhala zomabeka kanati ndizibe zithunzi zimenezi ndikutumizireni, chifukwa gulu limene lanyamula likubwera la lomaliza la Christianity without Jesus ndi pamene ayika chinsalu chachikulu, ajambula Yesu akuoneka akubwera kuchoka m'mitambo, ndipo tangelo atijambula jambula mbuyomo. Akutinja anyamata ku LCD lero, akutinja anyamata amene wandichitisa chidwi, chifukwa ichi nchipembedzo cha Satana. Koma zithunzi zikuoneka mmenemu ndi za angelo, tikuona Yesu ndi chithunzi cha nkhope, timamuona Yesu wa leroyi, timamjambula mmakomo, ndi amene timamkhulupirira kuti ndiye Yesuyi, ndi amene akuoneka pamenepo, ndi akutsika ndi chimbendera chimenechi zija zakuti ngati kuti akuchoka m'mitambo ndi akubwera, pamene pansi penipeni ajambula ngati dziko, pamene pansipa pakuonekera anthu akuchoka pansi kupita chayapo, pakuoneka manda asweka, ndiye mandawo mukuoneka kuti ajambula kuti mukutuluka wanthu m'mandamo, something like rapture, something like rapture, ngati mkwatulo. Poti tinamva kuti mutu wake ndi kubwera kwachiwiri kwa Yesu, timva chitseko chikutseka chachikulu cholowera chigulugulu, lasala ndi khomo ilo, chifukwa kutsogolo. Achemwali sadatulukire a Rosina Kinka, kapena sakhala iwowo, sitikudziwa. Bola akhale iwowo kuti timve nawo chizungu chawo chophwekachi. Tikuonabe kuti kukhomo ukoko kulibe akubwera. Tsopano gulu lonse lakhala lili zinde kuti likuyembekezera akuluakulu kuti alowe. Zoona, belo lalira, ndikuti anthu onse akuyimirira tsopano pa khomo laling'ono lolowera alendo olemekezeka. Latsegulidwa, mabodyguard ali pomwepo, anyamata wa Sicilian Mafia akuonekera pomwepo kuchinjiriza atsogoleri awo. Ndi tsopano, wow, amene akulowa woyamba ndi Papa. Papa akulowa mu LCD. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Akupasidwa ulemu, gulu la ma Sicilian Mafia likumulandira, akukakhala pansi. Ndipo kumbuyo kwake kukuonekera, wow, amene akulowanso apa ndi Dalai Lama. What LCD is it? Dalai Lama, kwa nthawi yayitali kwambiri atasowa nganga, Dalai Lama akulowa. Chidali chili pa mtunda, mafupa aja 18 amene amapanga kolona wanzathu achibuda wavalidwa, akulowa kupatsidwa malo pokhala. Nkhani yogwira mtima kwambiri ikuchitika lero. Tiye tione kuti lero timva zotani mu LCD. Alowa alendo amenewa, kukulowa ena kuti sitikuwadziwa bwino, koma chochititsa chidwi kwambiri chandipanga kuti mtima wanga umve chisangalalo ndikuti chemwali Rosina Kinka akulowanso. Rosina wakhala pa mpando. Nthawi ina iliyonse tiyembekezere kuti mwambo uyamba. Amene akulowa enawo ndi anthu oti sitingathe kuwafotokoza, alibenso chizindikiro chilichonse. Ndikhulupirira kuti ndiokhuzana ndi mapapa awiri amene alowawa, papa wa Chibuda kuyimira zipembedzo zonse za Chibuda, Dalai Lama walowa, komanso papa wa Chikatolika kuyimira zipembedzo zonse za chipapa, Papa alowanso, achikulire ali momwemu. Koma nkhani yayikulu kwambiri yapita, kamera ikuyang'anitsa kwambiri kwa gulu kapena kuti bungwe limene limatchedwa kuti Christianity Without Jesus, Chikhirisitu koma popanda Yesu. Nkhani iyi ni yayitali kwambiri, angakhale timayilongosola mothawathawa, koma gulu limeneli, the Christianity Without Jesus, ndi limene ladya chipembedzo ku dziko lapansi, limene lidapanga upset choonadi cha Mulungu ndi kuchipanga kukhala chosaona, limene lidapanga upset machalichi, ndi the Christianity Without Jesus. Kuwapanga upset machalichi nkuwapasa chinzake cha Yesu, osapasa Yesu awoona weniweniyo. Chikuonekera pano kuti amenewa ndi amene atatsogolere zikomo. Akulandira wanthu mchemwali wathu, akulandira wanthu, akulankhula Chipwitikizi chikumveka, akulankhulanso pali zinenero zimene akuoneka kuti akuperekera mamoni, akuperekera mamoni pogwiritsa ntchito zinenero. Wakhala pansi ndipo wayimirira ndi Rodrick Dawarama. Rodrick Dawarama, amene wayimirira ndi Rodrick Dawarama. Rodrick Dawarama ndi amene wayimirira kuyamba kulankhula. Timve zimene Rodrick Dawarama atalankhule. Rodrick Dawarama ali ndi zolankhula, wayambapo kulankhula mchinenero chawo ndi sitikumva. Tidikirira chemwali Rosina apereke kutanthauzira. Kuombera m'manja amene akumva chinenerocho, zikomo. Ndithu abale ndi alongo, zimene zikuchitika lero mu mkumano umenewu ndi zimenezo. Ndiye talole kuti anthu amenewa alankhule, koma taonani kukhomo kuja kwa tsegukanso, khomo kolowera gulu kuja kwatseguka, ndi Rodrick Dawalama wakhala kaye pansi. Kukubwera anthu pafupi 8 ngati sindikulakwitsa. Winayo wanyamula chikwangwani cholemba Shamashi. Shamashi ndi mmodzi mwa milungu ya ku Mesopotamia, ndikundziwa bwinobwino. Wina wa namba 2 wanyamula chifanizo cha mulungu Eya, ndi mulungunso amalemba E wachichewa kapena E Chingerezi, Ya, Eya kapena Iya, mulungu namba 2 amene akulowa mmenemu, koma ndi milungu ya ku Mesopotamia. Sipokhapo, tikuonanso apa uyu wachitatu wayika chifanizo cha Tamuz. Nkhani yosausa patundatunda, chitseko changotseguka. Olankhula uja Rodrick wayima. Tikuona wachinambala 3 wanyamula chifanizo cha mulungu Zini. Nkhani yosausa, ndikudziwa bwino za milungu imeneyi, ndi milungu ya ku Mesopotamia. Komanso apa tikuona wa namba 4, wa namba 5 wanyamula chifanizo cha mulungu Adad. Adad mamudziwa, Baul Hadad. Baul Hadad apa amangomulemba kuti Adad. Tikamadzatambasula za milungu imeneyi, Baul Hadad, tidzapezako Allah, tidzapezako Allah. Pepani abale ndi alongo. Wina akutuluka ndi chifanizo cha Nerigadi. Ndadabwa kuti panali mipando ina imene imaoneka kuti ili vacant, popanda ini yake, ndi gulu lili kukakhala pa mipando imeneyo. Wina wanyamula chibana, sichachilendo izi abale ndi alongo. Mulungu atithandize kuti tidapulumuka ndi kuonapo Nerigadi. Achimwene awa ni osausa nawonso, anerigadi ali nzochita zawo pansi pa dziko lapansi, pansi pa chiyendetsedwe cha malongosoko a dziko lino. Nerigadi ali mdzina la zochitika. Sipomwepo, tikuona apa winayi walamula, wanyamula chifanizo cha mulungu Ashimuli. The Ashimuli ndi mulungu wa madera. Ashimuli ni mulungu wa madera, amapita ku dera lina kukagwira ntchito pamene kwina kuli bata. Akapita kwina amakagwira ntchito, akatoka kumeneko amayenda. Ni mulungu wa madera, mulungu wa madera Ashimuli. Pamenepo tikuonanso pali Nigishida. Nigishida, Nigishida, ndikuganiza kuti Nigishida ameneyi wabwera kunoko chifukwa chakuti kwabwera Dalai Lama. Ndi chimulungu chodalirika kwambiri kwa anzathu achi China, anzathu achi India pang'ono, maka ku Asia mwa njira ina tingotero. Nigishida ni mulungu amene amandidalira kwambiri, amapezeka m'masaini a zinthu zosiyanasiyana, ngakhale m'mashopu mwambiri mwamwenye mmene timalowa, mulungu Nigishida amaoneka. Mukafuna kumbisa mulungu Nishida, mmangothothola tsamba nkubolapo kaulusi lowuma mmene limaonekera mango, tsamba la mango lowuma, kayandira mpeyala lowuma, kayandira mtengo wanji, tsamba lalikulu koma limangokhala kuti likhale kuti linauma, ndi amangobola pamenepo nkupachika. Malo ambiri, manyumba ambiri, mmakomo mwambiri amapezeka Nikishida. Kumaliza pamenepa, tili ndi damu amene wakuonekera kuti panelo yawo yakwana ya anthu okwana 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwabwera milungu ya ku Mesopotamia yokwana pafupifupi milungu 9. Idali ya ku Mesopotamia m'masiku amenewo, koma inafalikira ku dziko lonse lapansi. Anthu opanga. apply kuti azilemekeza satana, anatapatapa milungu imeneyi nkuigawira ku maorganization ndi kuzochitika zosiyanasiyana, kuphatikizapo kuimba monga eya adamtenga anyamata oyimba zini, amalemekezedwa ndi anyamata oyimba. Apa tili ndi Netigadi, amalumikiziridwa ndi anyamata oyimba. Pamene apa tili ndi Shamashi, anamtenga anyamata azamasewero za mpira, sports. Anagawanagawana milungu imeneyi, imayenda mdziko lonse lapansi kupanga influence chipembedzo cha satana kuti chikhale chachikulu ndi kubalalitsa wanthu asakapezeke mu ufumu wa Mulungu. Wayamba kufotokozera Rosina Kinka zimene amafotokozera Rodrick Dalamia. Rodrick Dalama ndi Rodrick Dalama ndi amene akulankhula. Ndiye mmene wamaliza, Rosina Kinka akunena kuti mutu wa zokambirana zathu, ehe, muja ninanenera muja, Rodrick Dalama uja wapita kukakhala pa mpando umodzi umene unatsalira pa gulu limene akhalapo anzathu a Christianity Without Jesus. Ndekuti ndi mneneri wa Christianity Without Jesus. Ndiye wafotokoza kwa nthawi yayitali imene ndimakupasirani mayina awa atayimirira, koma anali akulankhula namayima kuti akalowa wina, wina alankhulepo. Ndiye mu statement yake wayambapo pano Rosina Kinka kunena kuti chochitikachi tikukonzekera kubwera kwa Yesu Khristu wachiwiri. Akugwiritsa ntchito Chizungu, ndiye ndikumva akuti Yesu Khristu wachiwiri. Tsono ine sandipinda apa chifukwa ndikumva chimene akunena. Akunena kuti msonkhanowu ndi wokonzekera kubwera kwa Yesu Khristu wachiwiri. Ndiye mu Yesu Khristu wachiwiri mmenemo akunena kuti pakuyenera kukhala ndondomeko ife achipembedzo cha satana kuti tibwerese Yesu wina msanga, Yesu wathu abwere msanga, Yesu weniweniyo asanabwere ku dziko lapansi. Nkhani yosausa abale, yopweteketsa mutu. Zokambiranazi, Rosina Kinka akuti kukufunika kuti kubwere Yesu wachiwiri, Yesu weniweniyo asadabwere. Mwa njira ina, gulu lonse la chipembedzo cha satana limene lasonkhana mu LCD ya lero likuvomereza kuti Yesu Khristu alipo ndipo adzabwera, koma akukambirana kuti asanabwere Yesu ameneyo pabwere Yesu wina. Ndiye akunena kuti tsono pofuna kuti tikonzekere kubwera kwa Yesu wina, pakufunika kuti tikonze Yesu wa fake, tikonze Yesu wathu. Mawu a fakewa ndikuyika ndine, koma eni yakewo akunena kuti tikonze Yesu wina. Pali Yesu wina amene tikufunika kuti timpange. Ndiye akunena kuti lero tabwera kuzakuonetserani dziko limene lawina contract yoti ayendetse ndondomeko zakubwera kwa Yesu wina, ndiye ndi China. Nkhani yosausa kwambiri, mpingo wa Mulungu. LCD nachita bwino osayigwera mphwayi, ndiyofunika kwambiri kwa ine. Sindidziwa kwa inu kuti ikuoneka yofunika bwanji. So tidikirire pang'ono chifukwa wolankhula woyambayi wakakhala pansi. Rosina wafotokoza, ine ndangotengamo ndondomeko kapena ndangotengamo mfundo imene akunena kuti tikukonzekera kubwera kwa Yesu wina, osati amene tikumdziwa ifeyo, koma wina. Ndiye kuti apa afuna kutiuza kuti asanabwere Yesu pabwera Yesu, ndiye akufuna agwirizane zochitika zakubwera kwa Yesu wa fakeyu kuti adzabwera bwanji. Wayimirira ameneyu, wayimirirayu ndi mzimayi ooneka wachikalambire, akumpasa dzina lakuti Sana Kalena kapena Sana. Kaliya kapena Kalena. Pepani, Chingerezi chandivuta, koma ingogwirani kuti amene wayimirirayi ndi Sana Kalena. Sana Kalena wayimirira ndi akulankhula. Lozina Kinka akuyang'ana kukamwa kwa ayaya amenewa kuti amve kuti iwowa afuna kunena mfundo zanji. Ana a Mulungu, akulankhula Sana, ndimati ndipitirize kukupatsirani kuti taonani chimene dziko likuchita lero. Chibana chimene analowa nacho chija chaonesa anthu akukwatulidwa, Yesu akutsika ndi angelo kudzakwatula mpingo. Exactly, mutati chibwere kutchalichi kwanu, mutha kuona kuti chikulalikira zakubweranso kwa Yesu Khristu. Chili momwemu chimenechi chimene chikulalikira zakubweranso kwa Yesu Khristu. Tsono pano akamalankhula mzimayiyu, ayayawa akumatanthauzira kale pomwepo. Ndiye walankhula kunena kuti ndayimamu, ndayima kuti ndikudzutsireni amene akonza ndi kuti awononga kale ndalama zawo kukonzekera kubweranso kwa Yesu wachiwiriyu, amene akuti cholinga chake ndi kudzatenga mpingo umene ukhale kuti uli registered mu ndondomeko zakayendetsedwe ka New World Order, akuti zimene zinayamba 2019, ndi ayikapo kuti chiyambi chake ndi mmene COVID inabwera muja, kunali kuyamba kwa ndondomeko yatsopano ya kukonza mpingo umene uti udzakwatulidwe ndi Yesu uyuyu. Akutero Sana Kaliya. Sana Kaliya wapitiriza kulankhula kunena kuti kubwera kwa Yesu uyuyu kutithandiza kwambiri kusokoneza kubwera kwa Yesu weniweniyo. Ambiri akadzaona Yesu uyu, adzakhala ndi chithunzi chakuti Yesu wawo weniweni uja wabwera ndipo iwo watsala. Adzatayika anthu ambiri poganiza kuti tinatsala, sitinatengedwe, ndi adzataya chikhulupiriro. Akadzataya chikhulupiriro, tidzawonjezera unyinji wambiri osankhulupirira Mulungu, chifukwa wasiya Yesu wawo, kumapanga kuti Yesuyu sadzakhala Yesu weniweni amene akubwerayo. Tezokambirana zake zili mmenemo. So nkhani iyi, kufotokoza kwa ayaya amenewa, akundipasa chithunzi chakuti kubwera kaye Yesu wa fake amene akunkambirana pamenepa, amene kukhale mkwatulo oyamba wa dziko lapansi, koma wachinyengo, ochita kukonzedwa. Koma anthu amene ati akwatulidwe, akuti anayamba mpingowo kuwapanga register wanthu nthawi ya COVID-19. Nkhani yosausa. Akupitiriza Sana kale kuti mu nyengo ya COVID-19 anthu ambiri tinabaya katemera, ndipo katemerayu apitirira kubayitsa kuti iwo amene ati adzagwirizane ndi ndondomeko ya machini amene adzayimire ngati Yesu kuchoka kumwamba, magnet kapena kuti mkwatulo udzachitike. Awawawa akadzagwidwa ndi kulumikizana kwa machini amene adzidzaoneka ngati kubwera kwa Yesu, adzachipange chithunzi chabwino, koma chili chimakina chodzachoka kumwamba ndi angelo, koma tili timakina. Tikamadzatsika timene tingati angelo, tidzakhale ndi connection ndi anthu amene abayitsa chifukwa cha mitovu yolowa mkati mwawo, adzanyamulidwe kupita kumwamba. Ndiye kumwambaku kale Sanayi akunena kuti kuli planeti imene akonza, kumene anakapanga kafukufuku kuti kukakhala wanthu, ndi anthu amenewa adzakanyamulidwa ndi chimenechi, adzayika yapapa. Ndiye kudzakhala ngati kuti ku dziko lapansi kwachitika mkwatulo. Ndi zimene akukambirana lero. Nkhani yosausa, nkhani yochitisa chidwi. Nkhani imene ana a Mulungu tikufuna kuchenjezedwa nayo, ndikuchenjezeni mpingo wa Mulungu kuti tikhulupirire Mulungu ndi kudalira Mulungu wathu ndi kupitirira kupemphera kuti mapulani a Satana mdierekezi adzilephereka osachitika, chifukwa pulani iyi ikuoneka ya nzeru kwa iwowa, koma ndiyopanda nzeru kwa ana a Mulungu. Koma nzeru zawozi nkutheka kuti ena adzanyengeka nazo. Lero mu LCD akuyamba kuwulula chifukwa chimene anayamba kubweretsera katemera, ndikuti udzathandize pa mkwatulo wawo kamalova wawo wabodzayo, kuti anthu amene adzakhale kuti mu mtupi mwawo muli connected ndi akatemera amitundumitundu amene akuyikidwawo. Makatemera onso sikuti zangokhala pano, awayika ndandanda uko kuti amenewa kuli katemera wana ang'onoang'ono, kuli katemera wana zaka 9, ndiye kuli kwa 12, ndiye kuyamba pa 15 kupita kutsogolo kuli akatemera achisawawa. Zonsezi izi zina zinatemeredwa, zina sanatemeretse. Cholinga cha zonsezi ndi kuti padzakhale kulumikizika ndi machini amene adzayime ngati Yesu achijambulapo pocho, kuti mpingo ku dziko lapansi umene ndi mpingo wawo uti waiwo amene atsata ndondomeko zakatemera, waiwo amene atsata ndondomeko za zochitika za ku dziko lapansi, azalumikizike nawo pa mkwatulowu, adzanyamulike nkukayika ku mapulaneti amene akuanena kuti anakonzako kale, kumene akumakakonza kuti kukakhale anthu kuja. Ndiye inu poona kuti awa adzanyamuka kupita uku, ife tidzaganiza kuti anthu apita kumwamba, koma atasungidwa pa malo ena. Now ikupita nkhani, koma ayaya aja akhala pansi, payimirira mzibambo amene sindinamve dzina chifukwa ndinali ndikulankhula izi. Ndiye mzibambo ameneyo nayenso wayamba kufotokozera zochitika zace. Akufotokozera, timva kuti kodi zofotokoza za mkulu ameneyi zikuti bwanji, azilumikiza motani ndi zimene wakhala pansi ameneyi. Koma anthu onsewa akumachoka, akumayimirira pa gulu lija ndimanena kuti pali gulu la Christianity Without Jesus. Nkhani iyi ndiyozama kwambiri, ifunika kuti ikatha LCD imeneyi mwina kuyambanso kuyifotokozera kawiri mwa chidziwiso choti munthu kapena mpingo tidziwe kuti kodi tili nyengo iti. Apa mzibamboyi akupitirira kulankhula, ndi kungomutcha kuti mzibambo chifukwa sanabwere mdzina. Akulankhula ndithu mosonyeza kuti akulankhula zinthu zogwira mtima, chifukwa anthu ena akumuyikira kumbuyo momuombera m'manja. Sakuchedwa wakhala pansi. Lozina akulandira wanthu kufotokoza zimene mzibambo ameneyi wafotokoza. Timumve Lozina kuti akunena kuti chani. Nkhani, abale ndi alongo, ndiyosausa kwambiri. Tiye timulole Mulungu kuti akhale thandizo lathu, akhale thandizo lathu. Mawu ake oyambirira Lozina kuti abambo wa akunena kuti paperekedwa ndalama kapena pakuyenera kuperekedwa makobiri okwanira akakonzedwe kakubwera kwacheko. Koma nkhani imene ikuvuta kwambiri ndi akuti nkhani imene ikutivuta ndi imene tikufuna kuti tichite ndi nthawi yakubwera kwa Yesu, chifukwa m'makontinentimu nthawi zimasiyana. Kwina kumakhala kuli mamawa, kwina kumakhala kuli madzulo, kwina kumakhala kuli masana. Ndi akunena kuti kapena tichite set ayesuwa akhala atatu, kapena nnene kuti ayesuwa akhalepo mogwirizana ndi makontinenti, kuti tizazindikira tonse kuti kwina Yesu adzaoneka masana, kwina Yesu adzaoneka usiku. Koma akuti luso limeneli silingokhala chonchoyi, lifunika kuti apapa pabwera anyamata amene akuatchula mayina. Anayimirira chauko mukulankhula kwawo mchingerezimu, ayamikira anyamata amenewo. Ndi alipo atatu anyamata amenewa, ndi aku Poland. Akuti achoka ku Poland, ndi mphangala za IT, mphangala za technology, zipangizo za technology. Akuziyamikira choncho, zikhuzidwe nawo pa kalongosoledwe ka nthawi imene Yesu wawoyi atadzabwere. Ana Mulungu, tsopano apa akumaliza kulankhula ndi kukambirana zakuti agwirizane kuti nthawi yoti adzabwere. Akumaliza ndi mawu onena kuti nkhani imeneyi tayisiya kuti anyamatawo atiuze kuti masamu akabweredwe kake adzakhala otani. Koma akunena kuti chikufunika kuti chinthucho chidzakhale cholemera kwambiri, lipenga lidzamveke kwambiri kumveka. Akuti lidzalowe pansi 9 feet sound, yakuti chinthu chimene chidzakhale chili pansi pa nthaka pa mtunda wa 9 feet, sound idzalowe madzi. Ndiye osanena madzi ndi opusa kale, amatenga sound yochepa kupitisa pansi, koma nthaka ndakuti chidzalowe 9 feet. Nkhani imeneyi ndi imene iti idzakhale yoti ndiyosausa. Tsono pakusweka kwa manda, akufotokoza kuti pakaswekera ifo panopa munthu tsopano wapita pa chithunzi chija, ndi akuyamba kuti chamwambachi chimene chikutchedwa Yesuchi, akuti chikhala chimachini koma chidzachitidwa design ngati munthu, chizidzatsika pamodzi ndi angelowa. Tsopano momwemu umumu mwa angelomu, akuti ndi mmene mudzatuluke sound yayikulu kwambiri. Ndi sound imeneyi ikadzakhala kuti chikutsika pa mtunda wa 50, pa mtunda wa 50 above sea level, akuti chidzamveka kwambiri pansi kudutsa munthaka 9 feet, kuti lipenga lalira lakubwera kwa Yesu. Ndiye chikadzatsika chimachinichi pa mtunda umenewu wa 50 above sea level, ndikuyamba kumveka phokoso ngati kuti Yesu Khristu wabwera, ukatswiri udzafunika tsopano pokhuza nkhani ya anthu amene anagona kumanda. Amoyo alibe vuto, chifukwa already pali ukaswiri wa makatemera umene ukuchitikawu, umene uzalumikizise ku mkwatulo wa fake wo. Ndi zimene akunena mu LCD zawo za satana zimenezo. Nzoona, kaya kutinamiza, kaya kungofuna kuwononga ndalama, kaya ngofuna kudyerana kwawoko, ine ndikungopereka mmene iwo wafotokozerera. Ndipo ndikunenali si ripoti la ku Baibulo, ndi ripoti la wanthu opembeza satana pa LCD. Mumve pano akukambirana za kubwera kwa Yesu, koma opembeza satana. Ifana a Mulungu tili zimene timakhulupirira zathu, awaso ali nzawo. Ndiye ndikunena zawo wozo zimene akonza, kuopa kuti wanthu mungadzaganize kuti Yesu wabwera chili chipukwanicho, chili chimachinicho. Nkhani imene mmati nnene pano. Tsono tikuona kuti mmene akumaliza kukambirana zimenezi za mphamvu ya lipengali, ndiye mkulu ujapo papa tsopano wayimirira. Iye akutambasula manja wake, akutambasula manja kupereka wave ku anthu. Wapereka wave basi, wakhala pansi. Wayimirira ndi Dalai Lama, nayenso wangogwira pa chipumi ndikugwira kolona wakeyo, wakhalanso pansi. Atsogoleri aja sadalankhule. Nachalira kuti ndimve zolankhula zawo, koma sakulankhula kanthu. Ndipo gulu lonse mmenemu likuoneka kuti lili pakalapakala kuti lidzinyamuka. Koma chachitika muno chani? Ndiye kuti amabwera kudzapanga launch mosogozedwa ndi dziko la China kuti kupangidwe Yesu. amene ati abwere ku dziko lapansi, ndipo mipingo, oyera mtima amene adzakwatulidwe, akuti ndi amene alandire akatemera pafupi 9 amene awayika pamenepa. Pali akatemera 9 apa amene ati awayike, ndi pa COVID achonga kale, koma pali akatemera ena amene afunike kuti ineyo ndikwanitse kuwawerenga bwinobwino. Ndiye ndikuti ncholembera ndingolemba timanambala ndi timayina ta akatemerawa pamapeto. Pamene ndikulankhula uku, ndalemba kale tiwiri, titatu, four mitundu ya akatemera imene iti ilowe mthupi mwa anthu. Ndipo ikalowa mthupi mwa anthu awawa opembeza satana awa, akuti imeneyi ndi imene idzakhale kuti gulu limene ndi loyera mtima. Mwa njira ina, amene akutemeretsa lero ndi oyera mtima achipembedzo cha satana amene adzakwatulidwe pa mkwatulo uwu wachiwiri umene akunena kuti udzachitike Yesu asanabwere. Zochitikatu izi kulipo kudzachitika kapena kusachitika. Now, mpingo wa Mulungu akutseka LCD. Lozina Kinka akuthokoza wanthu. Ma Sicilian Mafia ayimirira kuperekeza mtsogoleri wawo. Papa akutuluka, Dalai Lama akutuluka ndi mkanjo wake ofira, akupita kukalowa pa khomo limene analowera ulendo. Patsekedwa. Akuluakulu ena ayambanso kuyimirira. Mongofotokozera kuphera mphongo kwa ine zimene ndaona muno, amakambirana za kubwera kwa Yesu kwachiwiri, kuti kubwera Yesu kaye wina wa fake weniweniyo asanabwere, ndiye kuli machini. Inu mukudziwa kuti dziko la China linalemera, mayiko ena amene akuthandizana naye analemera. Kupanga zimene zinkosavuta. Paja mukukumbukira kuti anakonza zoti apange dzuwa lawo, ndipo apanga kale dzuwalo. Papaso akulongosola zoti apange mwezi wawo, awuyamba kale panopa mwezi kuti uwonekere. Kenako akuti afuna kuyika zimagesi zikuluzikulu kuti zipange nyenyezi, chifukwa Baibulo limanena kuti kudzakhala tsiku la mdima wandiweyani, malingana ndi buku la Zefaniya. Ndakuti mdima umenewu usazakhuze, adzakhala akupanga paokha. Sono pamene akupanga zimenezo lero, tikuona kuti anthu amenewa akugwirizana zopanga Yesu, chithunzithunzi cha Yesu china. Ndimafuna nnene pano kuti Yesu timamuona pa zipepalayi sindiye uyuyu, ngwa fake. Timamuona mzithunzi. Amene amati anandionekera, iye ndaonekeredwa ndi Yesu, chabe kungoti connection ya munthu, nzeru za munthu zimavomera kuphunzira kapena kuzolowera chinthu chimene palibe. Ndiye m'malo moti tikamakapemphera tione Yesu wathuyo amene nkhope ya maonekedwe a Yesu weniweni sibwera, imabwera ni nkhope ya amene itinanamizidwa kuti ndi Yesu amene alipoyi. Munthu timaona nkhope ya munthu wa dziko lapansi. Zimenezi zili ndi chifuniro chake chenicheni. Akamanena kuti Yesu wina, ndiye kuti tili ndi Yesu angati ku dziko lapansi? Tili ndi Yesu awiri. Tili ndi Yesu, ndiye tili ndi Yeshua, Yahushua. Yeshua ndiye Yesuyo. Yeshua si Yesu kapena mtero. Dzina la Yesu ndi lina, Yeshua ndi winanso. Tikamayang'ana chiyambi cha mayinawa na momwemo, popeza mayinawa ndi ovuta, ife tinatayika ku dzina la Yeshua, timangogwirisira ntchito lakuti Jesus kapena kuti Yesu kwa ife kwathu kuno. Chimenechi chinatikakamira mkamwa, ndi tinangozolowera chomwechi kuti mdzina la Yesu, mdzina la Yesu, koma tikumanena Yeshua uja. Now, chinsinsi chakusintha kwa mayinaku chikubweranso ndi Yesu wachiwiri amene akutipangira leroyi, amenenso anamuumba nkumakhala m'makomo mwa anthu osiyanasiyana, ngati mmene adaumbira Mariya. Akatolika kumaona chiboliboli cha Mariya koma asali Mariyayo. Now, zimenezi ndizochitika za nthawi yapansi pano. Mpingo wa Mulungu, ndinakonda kuti LCD ikuchenjezeni nonse amene mumaganizira kuti mukupembeza Mulungu, mosasamala kanthu mumakhala kuti mukupembeza chipembedzo cha satana. Ndimafuna nnene kuti sibwino, mpingo wa Mulungu, kuchita zinthu moyerekeza kunja kuno. Anthu atikonzekera, Satana wakonzeka kuwononga. Kutereku akupanga Yesu wina watsopano amene ati abwere mumlengalenga. Ndakhala ndikunena kuti timanenazi ndi za anthu a Satana, kapena kuti zimene chipembedzo cha Satana chimakamba ndi kukonza. Zilipo kuthekera kapena kusatheka, chifukwa sichoonadi. Ndi ripoti limene timapereka kuti anthu tingodziwa kuti kodi kuseriku Satana akuzinamizanji, akunamiza chani wanthu. Ndiye mkati mwa kunamiza wanthumo ndi mmene mwatulukira Shamashi, Aya, Tamuzi, Sini, Adad, Nerigad, Achimuli ne akuti Nigishida mpaka na Damu. Awa mmene atulukiramo, mind you, be careful. Ulendo wasala pang'ono kufika pokakala. Ana a Mulungu, zinthu posachedwa sizikhalanso chimodzimodzi. Mukana kaya simukana, inu muziyikira kumbuyo anthu a Mulungu kuti COVID ndikatemera wamba, koma kuseliko ku chipembedzo cha Satana akunena pano kuti COVID iyi ndi kukonzekeretsa oyera mtima amkwatulo uwu wabodzawu. Inu muziwuyikira kumbuyo COVID, koma anzanu COVID iyi kuseliku akonza izizi, akatemerawa kuseliku akonza izi. Ndikudziwa kuti si vuto la boma, si vuto la dokotala, si vuto la chipatala, chifukwa zikukhuza miyoyo ya anthu. Akatemera munthu achira, akantemera munthu sadola chimfine, akantemera munthu zambiri zochitika sizichitika zinthuzo chifukwa choti mwatemeredwa. Sinanga nthenda zomwezo zimakhala kuti awa achina Zini azipereka, achina Adadi azipereka, chifukwa amene achina Adadi, achina Zini ndi achina Tamuzi ndi milungu imene, achina Shamashi ndi milungu imene imachita, imakonza nthenda ku dziko lapansi, kudziponya kuti akatemera akachiritse, kuti umulungu wa Satana uonekere wochiza. Nkhaniyi ni yayitali kwambiri, tidzakhumudwa tsiku lina tikakafika kwathu. Akutseka chitseko anyamata ndi zifano zawo, achina Eya, Tamuzi, akuiweva holo. Ulendo achita deliver chimene amafuna, kunyenga dziko lapansi, kuzanamiza ana a Mulungu dziko lapansi, kuzalinamisanso dziko la anthu osakhulupirira limene likuyenda nkuyang'ana umakono onse, koma tikutayika. Ana Mulungu, tasala pang'ono di kufika kwathu. Amene mukukhulupirira Mulungu, pitirirani kukhulupirira, musapambukire kulamanja kapena kulamanzere. Sikale kwenikweni, sikale anthu tisiya ndalama zathu, sikale tisiya maufulu wathu, sikale tisiya mtendere wathu, chuma tichisiya, mtendere ndi maphunziro tasiya, kukakumana ndi mwini wake olengayo. Wayandika, wayandika olengayo, wayandikira olengayo. Mene zinthu zikuyenderamu zikusonyeza wayandika. Okondedwa, buku la Mateyu likunena kuti mukazaona izi zikuchitika, inde ali pafupi, ngakhalenso pa khomo. Ambuye akudaliseni. Amen.